Күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, ытыктыыр эдьиийдэрин, саҥастарын өр сылларга Таатта, Чурапчы улуустарын бытовой комбинаттарыгар үлэлээбит үлэ, тыыл бэтэрээнэ Анна Михайловна Макарованы тоҕуһуон ытык сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Күндү киһибитигэр бигэ туругу, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Биһиги туспутугар кыһамньыгын, тапталгын үрдүктүк сыаналыыбыт, махтал тылларын этэбит. Аймах дьонуҥ ытыктабылын ылан, ыччатыҥ сылаас тапталын, сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин иҥэрэн, санааҥ сандаардын, үйэҥ уһаатын, сүүс сааскар диэри этэҥҥэ олор диэн алгыспытын аныыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Чурапчыттан, Дьокуускайтан Макаровтар дьиэ кэргэттэрэ, аймахтара Давыдовтар, Аммосовтар уонна Тойтооннор. Күндүтүк саныыр учууталларын Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ Ксения Игнатьевна Чалбадукованы тоҕуһун сааһын туолбутунан Кэмпэндээйи орто оскуолатын коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр. Эн өр сылларга биология, химия, география учууталынан үлэлээн, элбэх үөрэнээччи сүрэҕэр үтүө өйдөбүлү хаалларбытыҥ. Ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүгүн үксэтэ, саргыгын салайса турдуннар. Уһун, дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр. Күндүтүк саныыр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, тыыл, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕирии систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгин бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Никифор Дмитриевич Тереховы 90 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн үөрэн туран истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыгын, ситиһиигин, холобур буоларгын үрдүктүк сыаналыыбыт. Баҕарабыт Саха сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ этэҥҥэ, билиҥҥин курдук сэргэхтик олороргор. Күн сирин көрдөрбүт оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин иҥэринэн, сылаас тапталларыгар угуттанан, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ сылдьан сүүс сааскын сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан көрсөргөр алгыыбыт. Иэйэхситтэриҥ эҥэрдэһэ, айыһыттарыҥ аргыстаһа, араҥаччылыы сырыттыннар диэн алгыс баһын сыалыыллар Кальвицаттан, Сангаартан, Дьокуускай куораттан уолаттара, кийииттэрэ, Майаттан, Владивосток, Москва уонна Прага куораттартан сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күндү аҕаларыгар, эһээлэригэр, хос эһээлэригэр тыыл үлэ бэтэрээнэ, Абый улууһун Сыаганнаах нэһилиэгин олохтооҕо Николай Петрович Ефимовка 88 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Эн күүстээх санааҕынан күн бүгүҥҥэ диэри күн күбэй ийэбитинээн Людмила Петровналыын барыбытын өйүү сылдьаҕыт, кыһамньыгыт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, өссө да өр сылларга ийэбитинээн этэҥҥэ буолуҥ, диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, балтылара, аймахтара. Күндүтүк саныыр, убаастыыр учууталларын Саха Республикатын өтүөлээх учуутала, Российскай Федерация норуот үөрэҕириитин туйгуна Екатерина Прокопьевна Третьякованы 85 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эн Халыма үөрэҕириитин сайдыытыгар сүҥкэн улахан үтүөлээх учуутал буолаҕын. Улуу нуучча омук тылын дириҥник үөрэтэн, элбэх көлүөнэ оҕолору иитэн-үөрэтэн, киһи-хара оҥорбут учуутал буоларгынан киэн туттан махталбытын тиэрдэбит. Эн сэмэй олоҕуҥ, чиэһинэй үлэҥ дьон-сэргэ өйүттэн сүппэт. Дууһаҥ куруук үөрүүнэн сыдьаайдын, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, чугас дьонуҥ тапталларыгар бигэнэн кырдьары билиммэккэ уһуннук дьоллоохтук олор диэн ыллыктаах тылбытын этэбит, сахалыы сайаҕас эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэн Орто Халыма куорат Шарин аатынан орто оскуолатын кэлэктиибэ профкома Екатерина Прокопьевнаҕа иһирэх тыллары этэллэр. Күн кэриэтэ күндү, тапталлаах ийэлэрин, иһирэх истиҥ эбээлэрин, хос эбээлэрин, Бүлүү улууһун Сыдыбыл нэһилиэгин олохтооҕо, сэрии кэмин оҕото, үлэ бэтэрээнэ, күн күбэй ийэ бэлиэ хаһаайката, Варвара Дмитриевна Чиряеваны, Баяны, 85 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик иһирэхтик эҕэрдэлииллэр таптыыр чугас дьоно. Баҕарабыт доруобуйаны, ыалдьары киэр илгэн, кырдьыга бэриммэккэ, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр барыбыт тапталбытыгар угуттанан, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр оҕолоро, сиэннэрэ Сыдыбылтан, Бөтүнтэн, Бастакы Күүлэттэн, Бүлүүттэн, Кэбээйиттэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Уус Алдантан, Тааттаттан, Дьокуускайтан, Айхалтан уонна Калининградтан. Күндүттэн күндү ийэлэрин, истиҥник таптыыр эбэлэрин, хос эбэлэрин, киэн туттар эдьиийдэрин, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, үөрэҕирии туйгуна Анна Гаврильевна Павлованы 80 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн, таптал махтал тылларын этэллэр. Доруобай, чэгиэн чэбдик буол. Сырдык, кэрэс дьаайдын, куруутун үтүө мааны тыл санаа эҥэрдэстин. Үөрүү үмүөрүстүн, дьол арыалластын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Куруутун сүбэлии-амалыы, көрө-истэ сылдьаргар махтанабыт уонна сырылаччы сыллыыбыт дииллэр ис сүрэхтэн оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Павловтар, Савиновтар, Леонтьевтар, Сафронеевтар, Давыдовтар, Смирновтар уонна балтылара, быраата, күтүөттэрэ, кийииттэрэ Афанасьевтар, Петровтар, Мамаевтар, Макаровтар, Харитоновтар, Шарабориннар, Исаковтар, Маке, Антоновтар Дьокуускайтан, Техастан, Бэрдьигэстээхтэн. Күн күбэй ийэлэригэр, амарах эбээлэригэр Светлана Петровна Буслаеваҕа 80 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн этиллэр иһирэх эҕэрдэлэрин ыыталлар. Түгэнинэн туһанан кэрэ мааны киһибитигэр эҕэрдэ тылбастыҥын аныыбыт, алмаас таас курдук чиҥ доруобуйаны баҕарабыт, санаа үтүөтүн туһаайабыт. Чэгиэн чэбдик бэйэлээх, үөрүү-көтүү эҥэрдээх, дьол-соргу тулалаах, өссө да уһун, дьоллоох олохтон диэн алгыспытын аныыбыт дииллэр Светлана Петровнаҕа Алексеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Кэрэҕэ угуйар, үтүөҕэ сирдиир күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, методист учуутал, учууталлар учууталлара бэлиэлэр хаһаайына, Уус Алдантан төрүттээх Мария Петровна Егорованы 80 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥынан ыыллар. Ахсаабат кыһамньыҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Аҕабытынаан Иван Ивановичтыын барыбыт үөрүүбүтүн үрдэтэ, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, уһун дьоллоох олохтонуҥ. Күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн үөрэн, долгуйан туран этэллэр Дьокуускайтан, Уус Алдантан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Истиҥник таптыыр, күндүтүк саныыр кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин Гаврил Еремеевич Олесовы 75 сааһын туолар үтүөлээх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, киэҥ туттар киһилэригэр маннык этэллэр. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыга бэриммэккэ, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күтэн аҕай күнали көхсүтүгүн сүгүлэн Убадалан кинатын хорсугар сөрөтүн Эйэхаҕа. Дьааҥы улууһун Табалааҕыттан төрүттээх, килбиэннээх үлэтин иһин уонна Сталин туһунан өйдөбүнньүк мэтээллэрдээх Ленинскэй комсомол бочуоттаах ордьаннаах үлэ бэтэрээнэ Евгения Андреевна Потапованы 75 сааһын туолбутунан күндү киһилэрин эҕэрдэлииллэр. Доруобай, чэгиэн буол! Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ олох очурдарын эрэллээхтик туоруулларыгар мэлдьи өйөбүл буоларгар истиҥник махтанабыт. Күүскэ кууһабыт, сып-сылаастык сырылаччы сыллыыбыт диэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ Санкт-Петербургтан, Кунаширтан, Баатаҕайтан, Дьокуускайтан. Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, убаастабыллаах эдьиийдэрин, Өймөкөөн улууһун Уус Ньаратыгар олорор Мария Степановна Сивцеваны 75 сааһын туолар дьоро күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр. Үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Өр сылларга Өймөкөөн иккис бороҕонугар үлэлээн-хамнаан, бигэ уйаны туттан, биһигини барыбытын көрөн-истэн улаатыннардыҥ. Сиэннэргин бүөбэйдээн, иитиһэн, атахтарыгар туралларыгар төһүү күүс-көмө буллуҥ. Ол иһин махтал сылаас тылларын тиэрдэн туран, чэгиэн туруккун, билиҥҥи тэтимҥин ыһыктыбакка, ыарыыга бэринимэ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Биһигини кытта сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ мичээрдэриттэн, ситиһиилэриттэн мэлдьи үөрэ мичилийэ сырыт. Эн үтүөнү түстүүр кэскиллээх санааҥ ыччаккар тиийэн, Үтүө дьон буолуохтара диэн бигэрэллээхпит. Дьоллоох буол, күндү киһибит. Билиҥҥэ диэри иискин тутан, дьон махталын ылан, дьоҥҥун-сэргэҕин, дьүөгэлэргин үөрдэ сылдьаргынан киэҥ туттабыт, сыллыыбыт, олус күүскэ таптыыбыт дииллэр кыыһа Лена, күтүөтэ Марат, сиэннэрэ Мария, Максим, Маратик, Орто Балаҕантан Цыреновтар, Сивцевтар, Томтортон Савиновтар, Сивцевтар, Дьокуускайтан, Москваттан балтылара, бырааттара. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр убайдарын, бырааттарын Кэбээйи олохтооҕо Илья Ильич Эверстовы 75 сааһын туолбут үбүлүйдээх күнүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Эн уоттаах сэрии кэнниттэн төрөөбүтүҥ. Өссө да олох-дьаһах мөлтөх этэ. Онон сиэттэрэн кыра сааскар ыарытыган этиҥ. Хата кэнники өрүттэҥҥин, киһи-хара буолаҥҥын баччаҕа тиийиэх киһи тыыллан-хабыллан турбутуҥ. Оскуола кэнниттэн суоппар идэтин баһылааҥҥын, үлэһит буолаҥҥын кимиэхэ да хаһан да сирдэрбэтэҕин. Райпоҕа чиэскэ-бочуокка сылдьыбытыҥ, ол туоһутунан түөскүн мэтээл кэрэһилиир. Олох сиэринэн олоҕуҥ аргыһынаан Галина Дмитриевналыын ыал буолан уоллаах кыстаммыккыт. Аара уолгутун сүтэрэҥҥит ыар аһыылана сылдьыбыккыт. Дьылҕа хаан ыйааҕа буоллаҕа, хайыаххытый? Сааһырдыбыт диэн санааҕытын түһэримэҥ, олоххо тардыһыыгыт өссө күүһүрдүн. Дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт дииллэр бары үтүөнү кытта бииргэ төрөөбүттэрэ Дьокуускайтан Авксентий, Степан, Иван, Тааттаттан Александра, Мукучуттан Петр, Чурапчыттан Андрей, Чагдаттан Мария, Абыйтан Дария уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ. Орто Халыма куоракка олорор балтын, эдьиийдэрин Мария Васильевна Явловскаяны 75 сааһын томточчу туолбут үөрүү үктэллээх үбүлүөйүн күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн биһиги кыра эрдэхпитинэ ийэлии бүбэйдээн, сорохпутугар аат иҥэрэн кэрэни кэрэхсииргэ, үтүөнү оҥорорго көрөн, истэн улаатыннарбыккар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Санааҥ саппаҕырбакка бигэ доруобуйалаах, үөрүү-көтүү аргыстаах, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олордоҕун буолуохтун диэн алгыс маанытын аныыллар эдьиийэ Татьяна Васильевна Винокуровтар, Оконешниковтар, Яковлевтар, Лаптевтар. Убаастабыллаах бииргэ үөрэммит дьүөгэлэригэр, табаарыстарыгар Орто Халыма эбээҕиттэн төрүттээх билигин Муома улууһугар олорор түөрт оҕо амарах ийэтэ, элбэх сиэн эбэтэ Старкова, Слепцова Александра Дмитриевнаҕа 75 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн ахтылҕаннаах эйэҕэс эҕэрдэлэрин этэллэр. Оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн, үс сыл ыанньыксыттаан, Хомсомуол киин кэмитиэтин производство эдэр передовига бэлиэнэн наҕараадаланан, Орто Халыма оройуонугар бочуот кинигэтигэр киллэриллибитэ. Сельхозтехникумугар үөрэнэр сылларыгар техникум общественнай, спортивнай олоҕор актыыбынайдык кыттыбыта. Үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн 1973 сыллаахха Муома оройуонугар бэтэринээринэн ананан үлэлии барбыта. 1975 сыллаахха олоҕун аргыһын көрсөн Старков Иннокентий Алексеевичтыын ыал буолбуттара. Күндү киһибитигэр оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан, үөрүү-көтүү аргыстаах ыалдьыбакка, уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэйи, үтүөнү аныыллар бииргэ үөрэммит табаарыстара. Орто Халыма улууһун Бастакы Хаҥалас бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Саха сирин айылҕа харыстабылын туйгуна, олоҕун эрэллээх аргыһын, күндү кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин Егор Николаевич Стручкову 75 сааһын томточчу туолбутунан истиҥ тыллары тиэрдэн туран маннык этэллэр. Баҕарабыт биһиги иһирэх тылбытынан угуттанан, өссө да уһун сылларга кырдьары кыйдаан, ыллыктаах тылынан күүс-көмө буола сылдьаргар диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Дьиэ кэргэн эрэллээх эркин, дурда-хахха киһитин, тапталлаах кэргэнин, амарах аҕаларын, ытыктыыр эһэлэрин Орто Халыма Ойуһардаах бөһүөлэгэр олорор Алексей Анисимович Бандровы 70 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын аныыллар. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, быстыбат күүһү-уоҕу, эн сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт. Көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эйигин төрөөбүт төрүт дойдуҥ киэҥ айылҕата, ыраас уулаах күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыстаах санаабытын тиэрдэбит дииллэр Алексей Анисимовичка кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Сырдыгынан сыдьаайар, сылаас сыһыаннаах, сымнаҕас, үтүөкэн майгылаах күн күбэй ийэлэрин, сайаҕас эбээлэрин, хос эбээлэрин, Үөһээ Бүлүү Туобуйа нэһилиэгэр олорор Варвара Игнатьевна Сидорованы 70 сааһынан итиитик-истинник уруйдууллар, айхаллыыллар. Эн үтүө санааҥ үлэҕэ бэриниилээх буолууҥ, дьоҥҥо сыһыаныҥ биһигини элбэххэ үөрэтэр, такайар. Күндү киһибитигэр баҕарыа этибит, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да үөрүү-көтүү үксээтин, дьол туску тосхойдун. Өссө да уһуннук, этэҥҥэ, дьоллоох, доруобай сылдьаргар баҕарабыт. Бары үтүөҕэр, көмөҕөр, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар үйэ-саас тухары махтанабыт. Сахалыы алгыыбыт, таптыыбыт диэн этэллэр бары үтүөнү баҕаран туран хос сиэннэрэ, сиэннэрэ, оҕолоро. Өймөкөөн улууһун Биэрэ Күрдэ сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, алта оҕо аҕата, 13 сиэн эһэтэ Валерий Егорович Сафроновка 70 сааһын үтүө-мааны үбүлүөйүнэн оҕолоро, сиэннэрэ, аймах-билэ дьонноро ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруйулуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Күндүтүк саныыр, убаастыыр, тапталлаах аҕабыт, эһэбит, таайбыт Валерий Егорович. Эн сүрэҕиҥ сылааһын биэрэн, күн бүгүн биһиги дьоллоохпут. Мэлдьи кыһамньылаахтык, олох кыһалҕатын өйдүүргэ, бэйэ-бэйэни өйүүргэ, сымнаҕас майгылаах, тулуурдаах буолууга, олоҕу сыаналыырга үөрэтэриҥ. Билииҥ сүмэтин биэрбитиҥ, биһиэхэ үтүө олох холобура буоларыҥ иһин ис сүрэхпититтэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран махтанабыт. Бэйэҥ 100 сааскар диэри дьоһун олохтон, 90 сааскар диэри сиэттэриҥ тапталларыгар угуттанан сүһүөҕүҥ үрдүгэр сүүрэ сырыт диэн алҕаатахпыт буоллун. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьалты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн истин диэн айхаллыыбыт уонна оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук сылдьан үлэлээ-хамсаа, үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт. Үтүө санаалаах айыы киһитин сирдээҕи олоҕун сирдиир айыыларбыт араҥаччылаан сырыттыннар. Дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун диэн алгыс тылларын, махталларын аныыллар кэргэнэ Александра, оҕолоро Елена, Евдокия, Уруйдаана, Егор, Таатталаана, Валера уонна күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэттэрэ. Аймах билэ дьонноро Уваровскайдар, Готовцевтар, Дьокуускай куораттан Ноговицыннар, Луковцевтар. Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Николай Прокопьевич Слепцову 65 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Биһиги аҕабыт тракториһынан, онтон өрөмүөннүүр мастерскойга трактор моторун топливнай аппаратуратын оҥорор слесарынан өр сылларга үлэлээбитэ. Үтүө суобастаахтык үлэлээн, элбэх наҕарааданнан наҕараадаламмыта. Билигин да төһө да пенсияҕа олордор, ол идэтинэн улууһун дьонун-сэргэтин кыһалҕатын быһаара сылдьар. Оҕо эрдэҕиттэн булт абылаҥар ылларан байанайдаах булчут. Күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл, тирэх буолан өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Биһиги эйигин күүскэ-күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн долгуйан туран этэллэр эҕэрдэни кытта кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Оччоҕуна дууһабар туох Күндү көмүс кэргэнигэр, амарах аҕаларыгар, эйэҕэс, элэккэй эһэлэригэр, киэн туттар тутаах ытыктыыр киһилэригэр, үлэ, ис дьыала органнарын бэтэрээнэ, юстиция подполковнига, Саха Республикатын государственнай сулууспатын туйгуна, Амма, Бордоҥ нэһилиэктэр бочуоттаах гражданина Спартак Ильич Малыкайцевка үбүлүөйдээх дьоро күнүнэн 70 сааһын томточчу туолбутунан уонна олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнинээн, күн күбэй ийэлэринээн, эйэҕэс эбэлэринээн Клара Афанасьевнаны кытары ыал буолан бур-бур буруо таһааран олорбуттара 45 сылынан эҕэрдэ истиҥин тиэрдэллэр. Эһиги тапталгыт уйатыгар, сылаас хонноххутугар алта оҕо төрөөммүт, иитиллэн, такыллан, кынаттанан киһи буоллугут. Кийиит күтүө таҕалан, эһиги алгыскытынан тоҕус уол, Түөт кыыс сиэн кэнчээри ыччаттарданныбыт. Эһиги биһиэхэ тирэх, күүс-көмө, холобур буоларгыт иһин махталбыт муҥура суох. Күндү дьоммутугар түгэнинэн туһанан, чиргэл тиит курдук чэгиэн туругу, нус-хас олоҕу, дьолу-соргуну баҕарабыт. Чугас дьоммут тапталларыгар уйдаран үөрэ-көтө, ыллыы-туойа, биһигини куруук арчылыы, араҥаччылыы сылдьыҥ диэн алгыс тылбыт бастыҥынан ыыбыт. Сүүс сааскытыгар диэри күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буолуоххут диэн энчирээбэт эрэлбитин тиэрдэбит. Биһиги эһигинэн киэн туттабыт, олус күүскэ таптыыбыт диэн иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ Клара Афанасьевна, оҕолоро, кындыл мааны кийииттэрэ, кылаан дьаҕыл күтүөттэрэ, сиэннэрэ, аймах билэ дьонноро Амматтан, Ньурбаттан, Өлөөнтөн, Дьокуускайтан. Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын култууратын туйгуна Валентина Васильевна Слепцованы 65 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, бараммат таптал, баараҕай махтал тылларын аныыллар. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, күннэтэ түбүгүрэр үлэҥ иһин махталбытын биллэрэбит. Дьулуурдаах үлэҕинэн, муударай толкуйгунан, күүстээх санааҕынан, сиэрдээх үтүө майгыгынан мэлдьи холобур буолаҕын. Эйиэхэ күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕарбытын барҕардын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, санаабытыҥ сатанан истиҥ диэн алгыс тылбытын аныыбыт, эйигин күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт, кууһабыт дииллэр Валентина Васильевнаҕа кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна чугас аймахтара. Тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин, үлэ бэтэрээнэ, Таатта улууһун Дэбдиргэ нэһилиэгин олохтооҕо Егор Афанасьевич Васильевы 65 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын этэллэр. Киэн туттар киһибитигэр үбүлүйдээх күҥҥэр тапталбытын, махталбытын биллэрэбит. Биһиги эйигин мэлдьи кыһамньылаах үлэһит, сымнаҕас майгылаах киһи быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары кэрэни, ыарыы ыалласпатыгар, уһуннук, дьоллоохтук сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан үгүс дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ Мария Яковлевна, оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Өймөкөөн улууһун Томтор бөһүөлэгин олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, тапталлаах ийэлэрин, эбээлэрин Любовь Павловна Березкинаны үбүлүөйдээх 60 сааһынан иһирэхтик эҕэрдэлииллэр, сүрэх сылааһынан угуттуур истиҥ тыллары этэллэр. Үтүөкэн киһибит, эн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан, аймахтаргар кыһамньыгынан, барыга бары эппиэтинэстээх, инники күөҥҥэ сылдьаргынан биһиэхэ холобур буолаҕын. Ыллыктаах, ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин, үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Эйигин кытары ситиһии сиэттистин, дуоһуйуу доҕордостун, дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун, дом диэн алгыс баһын сыалыыллар оҕолоро, кийиитэ, сиэннэрэ, аймах билэ дьонноро. Убаастыыр ийэлэрин, эбэлэрин, республика үөрэҕириитин туйгуна, үөрэнээччилэр биһирэбиллэрин ылбыт учуутал, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Мария Афанасьевна Яковлеваны үбүлүөйдээх 60 сааһынан оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Тапталлаах ийэбит, биһиэхэ көмөҥ, сүбэҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эн үтүө майгыҥ биһиэхэ холобур буолар. Баҕарабыт эйиэхэ ыстаал курдук доруобуйаны, элбэх ситиһиини, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларынан, өйөбүллэринэн уһун дьоллоох олохтон. Биһиги эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, ыга кууһабыт, сылаастык сыллыыбыт диэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ Үөһээ Бүлүүттэн Дьокуускайтан. Күндүтүк саныыр тапталлаах ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, Сунтаар улууһун Элгээйи сэлиэнньэтин олохтооҕо, Российскай Федерация ойуур хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ Агния Егоровна Терентьеваны 60 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, таптыыр дьоно. Куруук биһиги туспутугар кыһаллар, үтүөнү түстүүр, сырдыкка кэрэҕэ сирдиир күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, эн олоххун дьол-саргы арыаллаатын. Таптыыбыт, киэҥ туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт диэн иэйиилээх тыллары баар-суох тапталлаах киһилэригэр этэллэр оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ уонна сиэннэрэ. Дириҥник ытыктыыр, күндүтүк саныыр ийэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдээтэр эдьиийдэрин Татьяна Егоровна Лебедеваны бу үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн иэйэн-куойан туран сып-сылаастык итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн биһиэхэ уҕараабат көмөҥ, бүппэт мындыр сүбэҥ дьиҥнээх холобур буола турдун. Суобастаах үлэҥ куруук ситиһиини түстүү турдун. Алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, үөрүү-көтүү, дьол-соргу эрэ арыалластын. Олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн Татьяна Егоровнаҕа этэллэр бары үтүөнү кытта оҕото, кийиитэ Ивановтар, Винокуровтар. Таатта улууһун Ытык Күөл сэлиэнньэтин олохтооҕо Степан Николаевич Готовцевы олунньу 11 күнүгэр 55 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэриттэн истиҥник эҕэрдэлээн, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Отуттан тахса сыл сөбүлүүр идэтинэн тахсыылаахтык үлэлээн, билигин үлэ үөһүгэр сылдьар. Киэҥ билиитэ, ураты дьоҕура, үрдүк маастарыстыбата үлэтигэр ситиһиитэ буолар. Дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылар. Кини көнө, сэмэй, сиэрдээх майгыта, кэрэҕэ, үтүөҕэ тардыһыыта биһиэхэ холобур буолар. Холобур оҥостор киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, мэлдьи үөрүү-көтүү аргыстанан, дьиэ кэргэнин сылаас сыһыаныгар бигэнэн, уһун дьоллоох олоҕу, биһигини өрүү харыстыы, дурда-хахха буола сылдьаргынан махтанабыт. Санаабытыҥ сатабыллаах, туппутуҥ үйэлээх буоллун, иэйэхситин эҥэрдэһэ, айыыһытын аргыстаһа, араҥаччылыы сырыттыннар диэн алгыыбыт дииллэр ийэтэ, кэргэнэ, оҕолоро, балта, күтүөтэ уонна аймахтара. Үөһээ Бүлүү Туобуйа нэһилиэгиттэн төрүттээх, бииргэ төрөөбүт балтыларын, эдьиийдэрин Ася Ивановна Яковлеваны номнуо 55 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ күн сирин көрбүт үтүө күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн иэйэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Кыыс оҕо буолан айыллаҥҥын, орто туруу дойдуга айыллыбыт аналгынан аналлааххын көрсөҥҥүн, Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр кийиит буолан алаһа дьиэни тэринэн, аал уоту оттунан, оҕону-урууну тэнитэн, кэтит кэскили түстээҥҥин ытык иэскин толордуҥ. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, орто туруу бараан дойдуга сибэккилээх хонууну туоруур курдук эрии-дэхси буолбатын өйдөөн туран, олоххо буолар араас түгэннэри сүрэҕиҥ истиҥ сарыалынан сырдатан, дьоҥҥо-сэргэҕэ харыстабыллаахтык, олоххор истиҥник сыһыаннаһан, ийэ, эбээ аатын сүгэн кэрэни кэрэһэлээн, үтүөнү үксэттиҥ, элбэҕи ситистиҥ, үтүө-мааны далбар хотун буоллуҥ. Айыллыбыт аналгынан уҕараабат уйгуну уһанныҥ, саргылаах сарсыҥҥыны салайдыҥ, саха омук кэскилин кэҥэттиҥ. Эйиэхэ үтүө доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун. Эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Чэгиэн-чэбдик буол. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун диэн бииргэ төрөөбүттэрин аатыттан алгыс тылбытын эттэхпит буоллун диэн алгыс аламаҕайын кэрэ мааны киһилэригэр аныыллар Үөһээ Бүлүү Туобуйа нэһилиэгиттэн төрүттээх Борисовтар дьиэ кэргэн. Усуйаана улууһун Силээннээх нэһилиэгин олохтооҕо, уран тарбахтаах иистэнньэҥи, дьиэ кэргэн амарах ийэтин, күндүтүк саныыр балтыларын, эдьиийдэрин, ийэлэрин Туяра Ивановна Васильеваны олунньу 11 күнүгэр биэ сааһын туолбутунан уруйдууллар, айхаллыыллар. Күндү киһибит, улахан ыал улахан кыыһын быһыытынан ийэбитигэр, эбээбитигэр саамай тирэх буолааччы. Дьиэ кэргэни аһатар, таҥыннарар, балтыларгын, бырааккын көрөр-харайар тутаах киһибит буолан, үгүс түбүгү-садьыгы сүкпүккэр күн бүгүн сүбэ-соргу биэрэ, көмөлөһө сылдьаргар барҕа махтал тылларын этэбит. Ыарыы ыалласпатын, куһаҕан кутуруктаспатын, кыһалҕа кыпчыйбатын, аймах билэ дьонуҥ алгыһынан арчыланан, төрүт дойдуҥ күөнүнэн көмүскэтэн этэҥҥэ сырыт, чэгиэн уонна дьоллоох буол диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ. Күндү кэргэнин, амарах аҕаларын, тапталлаах эһэлэрин Усуйаана улууһун Силээннээх нэһилиэгин олохтооҕо, олохтоох баһаарынай чаас суоппара Виталий Михайлович Климовскайы олунньу сэттис күнүгэр бииһин сааһын туолан олоҕун орто мурҕаныгар үктэммитинэн эҕэрдэлииллэр, нохтолоох тойон сүрэхтэн этиллэр иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Эркин курдук эрэнэр, дурда-хахха буолар ытыктыыр киһибитигэр истиҥ иһирэх сыһыаныҥ, уһун киэҥ санааҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Чэгиэн-чэбдик, дьоллоох-соргулаах, бараммат байанайдаах буоларгар баҕаран сахалыы алҕыыбыт дииллэр кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Үчүгэйин тэйиччи сылдьан, үгүс доҕоттор бунахтарым, соҕотохсуйбут сүрэх ылдьан, санньыйан түннүккэр турарым. Аһаҕас мичээри күүтэммин, ахтылҕан сүмэтин кутаммын, сүрэхтэриҥэр тиникэни, доҕорбор уостубат эрэлим. Доҕордоох буоламмын долгуйан, долгуннах тойукка дьулустум. Эрэллээх буоламмын энидийэн, Эҥсиллэр балларга таластым. Аһаҕас мичээри күүтэммин, ахтылҕан сүмэтин кутаммын, сүрэхтэриҥэр тиникэрэни, доҕоргор уостубат эрэлим. Үчүгэйин тэйиччи сылдьан, үгүс доҕоттор бунахтарым, соҕотохсуйбут